La falta de cobertura de telefonía móvil en Benavente ha llevado a comerciantes y vecinos a iniciar una serie de protestas diarias con el objetivo de exigir una solución inmediata. La iniciativa, promovida por la Asociación de Empresarios de Benavente, arrancó este jueves 6 de febrero con una primera cacerolada y pitada a las puertas de los establecimientos de la ciudad. La convocatoria se repetirá de lunes a viernes a las 11:30 horas y durante 3 minutos hasta que la situación mejore. Buenos días, gracias por acudir a este llamamiento que les hemos hecho para que sean difusores y altavoces de una situación que, si no fuera tan triste y tan lamentable, pues parecería de película, que es que en pleno siglo XXI, cuando todo el mundo, todas las administraciones nos animan a las empresas a que vivamos en entornos digitalizados, nos hablan de teletrabajo, nos hablan de las compras online, pues que sigamos asistiendo a esta situación que nos tiene sin cobertura de ningún tipo en la zona centro de Benavente. Me comentaban que incluso la fibra óptica aún no está totalmente instalada en la ciudad. Y bueno, como siempre, Benavente es la gran olvidada. La deuda histórica que se tiene con ese territorio se manifiesta en situaciones como esta. Y con esta movilización lo que pretendemos es que se identifique qué o quién es el responsable de esta situación. No es una movilización partidista ni que vaya en contra de nadie, sino simplemente queremos saber quién es el responsable o qué es lo que está motivando esta situación, principalmente para que dé la cara, se retrate ante la opinión pública y sobre todo se busquen soluciones inmediatas, porque esta situación requiere una actuación de urgencia. El comercio en Benavente está sufriendo pues lo que sufre todo el comercio de proximidad de este país. Y encima, con estas dificultades, pues se acentúa todavía más. Ya no solo el comercio, la hostelería y los propios ciudadanos que también se han animado a sumarse a esta protesta. No olvidemos que hoy vivimos conectados permanentemente a este aparatito, que es una parte más de nuestro cuerpo. Incluso nos afecta al punto de permanecer menos en los lugares donde no tenemos cobertura, porque queremos estar comunicados permanentemente. Y eso afecta directamente a la cuenta de resultados de las empresas. Así que nada, esto es lo que queríamos decir. Mi compañero Ernesto Cadenas, que es el que lleva un poco dentro de la Junta Directiva el área de comercio, pues os puede dar algún detalle más de esta actuación. Gracias. Mirad, yo tengo aquí dos comerciantes que son los que os van a comentar todo este tema, porque ellos son los principales implicados en esta historia que estamos haciendo, y os dirán ellos, tanto Nino como Susana, os informarán sobre los problemas que ellos sufren día a día en sus negocios. Chicos, sí. ¿Se ha puesto en contacto con su delegación? Porque hemos leído en algún medio que dice su delegación que la cobertura móvil no es servicio esencial porque ya tienen la legislación. Evidentemente, vamos a ver, nosotros hemos estado hablando con todos los partidos políticos del entorno de Benavente, con los que gobiernan y con la oposición, y ayer he tenido yo una conversación con el subdelegado del gobierno que nos facilitó toda la ayuda posible a partir de ello, pero claro, nosotros tenemos muy claro que la cobertura de móvil no es algo esencial, no es algo que tiene que estar por ley, sin la cobertura fija, pero es que hasta nos están quitando la cobertura fija, porque nos están obligando a rescindir nuestros teléfonos de cobre, los teléfonos fijos, para cambiar a otra tecnología por radio. Y es que es tan lamentable que no tenemos ni posibilidad de tener cobertura por radio por los nuevos módem que están instalando. No llega señal a esos módem, con lo cual nos están quitando ya la telefonía fija, que sí que es obligatoria para cualquiera de los que estamos aquí, y nos la quieren cambiar para radio, y no tenemos cobertura de radio. Eso pasa en los comercios, en las viviendas y en toda la zona centro, que no sabemos al final de quién es la culpa de todo esto. Sí creemos que los culpables evidentemente son los que dan el servicio de esta telefonía, y en ello vamos a insistir, porque, como decía el presidente, esto es tercermundista. Esto no puede ser que en una ciudad de 17.000 habitantes estemos en esta situación.
lamentable. Y esto no lo llevamos sufriendo. De 2 meses para acá ya no es lamentable, ya es bochornoso, pero llevamos 2 años con esta situación, que hace 2 años presentamos cerca de 2.000 firmas en el ayuntamiento, se registraron para las compañías de teléfono y estamos igual, exactamente igual. Y ya la paciencia llega a un límite y se nos ha acabado la paciencia. De todas formas, ya os digo, ahora mismo estos 2 comerciantes que son de la zona centro que sufren todos estos problemas os podrán decir in situ lo que a ellos les ocurre en el día a día, que llevamos sufriéndolo, ya os digo, cerca de 2 años. Ya que mencionaba el ayuntamiento también, decían que ya habían mantenido también comunicaciones, ¿no? Y contactos con... Me supongo, yo en comunicación con la alcaldesa nos ha informado de que evidentemente ellos están interesados como nosotros y son parte de todo esto, porque ellos nos han apoyado en esta protesta que se ha hecho individualmente en las puertas de los establecimientos. Me ha comunicado esta mañana que en la puerta del ayuntamiento iban a salir los concejales y los trabajadores del ayuntamiento también a hacer esta misma protesta, con lo cual aquí estamos todos a una a buscar el culpable y principalmente que nos solucionen el problema, que no queremos enfocar al culpable, queremos tener cobertura como tiene cualquier ciudad de España sin ningún tipo de problema. Eso es lo único que queremos, nada más. Bueno, yo soy Nino Incestas y nada, pues que en Benavente es penoso porque llevamos ya muchos años sin cobertura. Nosotros dentro de los establecimientos, como nos llamen por teléfono al móvil, tenemos que salir a la calle porque no hay manera. Y ahora de 2 meses para acá, el tema de los datófonos, pues muy mal. Que la gente no le funciona el datófono o cuando nos van a pagar con los móviles, pues resulta que el móvil sin cobertura. Entonces tenemos que salir a la calle con el datófono para pasar el móvil, porque imposible. ¿Has llegado a perder alguna venta? No, gracias a Dios no, porque los clientes son de confianza y entonces nos lo pagan para otro día o nos traen dinero en efectivo. Pero vamos, que es patético. Bueno, es que yo creo que es más de lo mismo, esto que ya os han ido diciendo. Yo en mi caso sí he perdido ventas, sí se me ha ido la gente sin llevar la ropa. Y bueno, pues al final yo tengo que pagar todos los días, que es lo que ya os he comentado. Y yo creo que lo único que queda por decir es constancia. O sea, que si decidimos hacer una manifestación, que acuda cada vez más gente y que seamos constantes. Porque al final, si hoy hacemos algo, pero no lo repetimos mañana, no sirve de nada. Se olvida, queda como una anécdota, llenamos los diarios o de donde seáis, que es igual, pero no hacemos nada. Y lo que queremos es el servicio, porque nos afecta a todos, no solo a las tiendas. A nivel usuario, la gente no habla en el centro con el móvil. Entonces, creo que nos compete absolutamente a todos. No es solo del comercio, es de todo Benavente. Y nada más. Decía usted que lleváis años sin cobertura, pero que se ha incrementado, ¿no? Yo sobre todo lo noto, sí, yo sobre todo lo noto de Navidad para acá, de estos últimos meses. O sea, realmente ya te planteas hasta cambiar de compañía porque todo el mundo te dice, pues esta compañía es mejor o esta compañía es... No, yo realmente no lo sé. Sí sé que desde la administración sí que se están poniendo en Benavente los medios para que se haga posible el tener más cobertura, pero si luego son tardíos los permisos o si luego se tarda por otro tipo de cosas, eso ya no lo sé. Principalmente yo creo que será de las compañías telefónicas, que son los que nos tienen que tratar como lo que pagamos, ciudadanos de primera. O sea,